Афымцамчы иадҳәалоу аҭагылазаашьа аиӷьтәра анапхгара рҽазыршәоит, ишдыру еиԥш, еиҳарак ахьынҭара астанциа еиҵақәа ироуз зыхҟьо амаининг фермақәа роуп. Урҭ ихықәгылоу аҭыԥқәа реилкааразы, насгьы урҭ рҿыхразы Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Баграт Боџьгәа иаԥиҵоит акомиссиа. Уи иалахәуп азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, Амшын Еиқәа афымцамч Гәдоуҭатәи аҟәша анапхгара, ақыҭа ахадацәа. Хымш ҵуеит иаалырҟьан агәаҭара иалагеижьҭеи. Ироуз аинформациа ала, 34 аобиект ашәҟәы иарбоуп. Идуу аферма аарԥшын Брыԥшь ақыҭа абизнес знапы алаку рҟны 1000 рҟынӡа иқәгылан. Аԥшәма иацәажәон, амаинерқәа русура ааныркылоит. Афымца цәаҳәақәа атрансформатор аҟынтә инеиуаз ҿахҵәаны апломба аадырхуеит. Иара убас Лыхны ачаифабрика ҳәа иахьашьҭоу ирбеит 1000 инареиҳаны аппаратқәа, аха уахь аҩналара рылымшеит, аԥшәма дрықәымшәеит. Уахь инеиуаз афымца цәаҳәақәа аҿахырҵәоит, апломба аадырхуеит. Иара убас Гәдоуҭа ақалақь амашьынаҟаҵарҭа ҳәа иахьашьҭоу аҳәынҭқарратә обиект аҟны изакәанымкәан иқәгылоуп амаинерқәа имаҷымкәа. Атрансформатор иқәгылаз рҟынтә акәша-мыкәша инхо ауааԥсыра хәҩык ироуеит алашара. Ҳаннеи, амаинерқәа аус руамызт, аха уи аҿы иаанымгылеит, афымца цәаҳәақәа ҿахҵәаны апломба аадырхуеит. Иара убас иакәшан Хаԥсҭа ирбеит акаҭран зауадгьы. Ааигәа инхоз рҟынтәи ироуз аинформациа ииашамхеит. Кабели делают, пока мы ещё. Хыԥсҭа ақыҭа аблокқәа ахьыҟарҵо ацехқәа ԥшьба ирҭааит. Руак аҟны иаҳбеит амаинерқәа иқәгылаз рыдақь иҵегь аҿыцқәа рзы аҭыԥ шыҟарҵоз. Аԥшәма иҳақәшәаз, ари сара истәым, ахылаԥшра асҭоит акәымзар ҳәа ҳаиҳәоит. Ари аобиект иаҭаан ирбахьан мызкы аԥхьаҟа, аусура ааныркылахьан. Ажәакала, хымш рыла 21 ферма русура аанкылан. Иаҭааит Абгархықә, Дәрыԥшь, Лыхны, Хыԥсҭа, Оҭҳара. Аҭагылазаашьа цәгьахеит, ҟалашьа амзан, ыҟаӡам. Ҳара афермақәа ахьыҟоу ҳнеины ихҵәаны, акабельқәа амхны, апроводқәа амхны, убас иҟаҵо ҳаауеит. Ауаагьы хәыҷык изгәамԥхозгьы ҟалеит. Ари макьана уаҵәгьы, уаҵәы ашьҭахьгьы абри аҿҳәара, апрезидент ииҳәаз ала, ҳара Черноморэнерго ҳаиҳаба адҵақәа иҳарҭарц наҳагӡоит. Насгьы ирацәаӡаны иҟоуп аҩнқәа рҿы, ҩба, хԥа, хәба рҿынӡа ихыҟоу рацәоуп. Урҭ рҿынӡа макьана аинеира цәгьоуп. Амаругақәа аарԥшаауеит, ауаа аарԥшаауеит иҟазҵо. Убригьы нас имаҷӡам. Инеицуҵагьы зегьы ирацәахоит уигьы. Алҵшәақәа шԥаҟоу алашара аганахьала ишәырцәаз, аихшьала ҟашәҵозар? Алҵшәа амоума? Иамоуп. Уи аподстанциақәа рҿы убоит уаанӡа иҟаз анагрузкақәа, иахьа ианыҟаҳҵаз аамышьҭахь ишылаҟәу убоит. Афымца цәаҳәақәа ҿблаара иахалагаз ихҟьаны аамҭала аграфик алагалоуп, ҽнак ҩынтә алашара дырцәоит. Акомиссиа аусура ахьынӡацо, уи аихшьаала ҳауеит Гәдоуҭа араион иалсны ианырбалак ашьҭахь. Илона Анқәаб, Асҭамыр Аиба, Гәдоуҭатәи араионтә телехәаԥшра.